Les amis, j'ai mal dormi. Les amis, laisse tomber, j'ai mal dormi. C'est pour ça que j'aime bien dormir seul. Les gars, elle a ronflé toute la nuit. Toute la nuit, elle a ronflé. Oh, tu ronfles, on dirait un CRS à côté de moi. Arrête. Un CRS qu'elle a fait, je sais pas quoi. Elle était réveillée toute la nuit. Oh, laisse tomber, elle a baisé ma vie, elle. Oh, c'est vrai, elle ronfle la nuit. Mais elle est magnifique. Est-ce que je peux supporter ça pour son visage? Bien On sûr. va voir la suite. Il n'y a Quoi? pas de mal, mais bien sûr, ça se supporte, c'est rien. Le plus important, c'est la tête. Ouais, c'est vrai. Les gars, comme j'ai toujours dit, pour le million d'euros, tu sais ça veut dire quoi le million d'euros, frère? Il y a des gens pour le million d'euros, ils quittent leur quartier. Moi, je quitterai jamais le mien. Regarde l'ambiance. Ambiance de fou. Regarde, eux ils crient là-bas pour un jeu. Ils sont affolés les gens ici, frère. C'est ça veut dire quoi la chienneté, les gars. Même le chien, il mange avec l'humain. Oui, bien. Oui, bien. Normal, voilà. C'est la chienneté, tu manges, il y a des chiens à côté. Les gars, bon appétit. Il se régale. Il a pas confiance. Vous savez, c'est qui a pris le meilleur coiffeur? Toi? On a C'est moi. C'est moi. Ben, il est où le Il est où ton meilleur coiffeur? Il est où la selle là? Ah, il a bougé. Je vais prendre sa place. Oh, Youssef, viens. Oh, viens, il est parti. Par contre, toi aussi, il a des beaux cheveux, les gars. Le coiffeur, il galère pas. Mashallah, là, il barik. Mais toi, mon gars, sur mémoire, t'as vu toujours. Moi, c'est quoi, moi, les gars, Rabbi. Une éponge. Non. C'est quoi? Ils sont lisses. Retour au quartier, les amis. C'est le fire, tu le sais, Saint-Jacques, sa vie. Les gars, la vie, elle est belle et tout. Mais quand tu vois un type comme ça, Les gars, avec mon meilleur pote, Oussama, mon pote. C'est lui le numéro 1 et c'est le chouchou des nanas. C'est simple. Toutes les gadgets qui passent par ici, elles passent chez ce type. quartier de fou, les gars. Sur mémoire. À Saint-Jacques, t'as faim, tu manges. Direct, c'est la chienneté, les gars. Un quartier normal, tu manges normal, frère. Si t'as faim, tu manges. Quoi? Couscous, va manger le couscous de bled. C'est un couscous du bled? Oui, c'est un couscous de bled. Ouais, tu me régales, mon frère, merci. 2 cuillères, Allah, on te donne des hasanat. Alors moi, je mange 2. Mon frère, Hein? tiens, mange avec le hach, tiens. Mange avec le hach, vas-y, روح اقعد مع ليان ولا عمي روح. Les gars, le centre-ville de Perpignan, c'est trop beau. Les gars, le centre-ville le plus petit en France, le plus petit de France, mais le plus beau. Non. Les gars, je viens de le croiser en ville. On est en ville, je viens de le croiser. Frère, c'est le petit, le plus classe de chez moi. Shannon Nord, Bob Gucci, frère, Jordan. Mais c'est quoi ça, frère? C'est l'argent de Joe ça? Mais non, Hachem. Voilà, je sais que t'es fort. Arkan, tu nous as mis bien. Attends, c'est pas fini, c'est que le début. Là, on va aller. On va tout allumer. On va Ça va être le fire. Les amis, on termine avec ça. Pour moi, c'est le plus beau mur que j'ai vu dans ma vie. Il est trop beau, voilà.